El ventilador de techo Jet de Westinghouse Lighting es una opción elegante y eficiente para cualquier hogar moderno. Con un diseño contemporáneo y acabado en níquel cepillado, este ventilador es perfecto para estancias de hasta 15 metros cuadrados. Sus tres palas reversibles en tonos Wenge y plata ofrecen flexibilidad estética y funcionalidad. Incorpora un conmutador inversor que permite su uso tanto en verano como invierno, asegurando confort durante todo el año. Este ventilador destaca por su circulación de aire de bajo consumo y su funcionamiento silencioso, ideal para mantener el ambiente fresco y tranquilo. La instalación es sencilla gracias al manual de instrucciones ilustrado y se realiza con varilla de extensión, garantizando estabilidad y seguridad.